Bonzour Michael Suken, mersi de resevwar laredaksion de Maurice Info. Bonzour. Bon, mo premie kestion, li direk, kouma va le tourism morisien? Si ou get bien, li pe al boukou mie, ena boukou de progresion, e zordi, bann stakeholders de lindistri touristik, zot pe koumans riye. Donk, dayer, plizier pe sonn mwa depi kelke tan, zot pe trouve ki lasitiasion pe vinn boukou mie, e bann rezervasion, ena boukou lavans lor lane dernier. Donk, nou bizin dir ki se enn bonn nouvel pou lindistri. Dayer, kan ou pe get bann sif depi le kelke mwa, 8,4% an septam de krwasans, 11,5 an out. Donk, paret ki oktob si pe al dan labonn direksion. Nou pli gro marse, se le marse franse, me li an krwasans negativ. Mo krwar bann dernie sif ou'nn fek fer mwa gagne, nou koz de mwins 6,3%. Me ki pou fer an Frans pou ranvers inpe sa tandans a la bes? Ou kone, si ou get bien, o nivo di marse franse, dayer mo fek sorti a Paris, previzion ziska lafin desam, tou bann vol preske ranpli. Donk, si ou get bien, les vols sont remplis, e Paris, se osi enn hub pou Lil Moris, pou la destinasion Lil Moris. Savedir, bann Eropeen, ke swa li sorti Lalmagn, ke swa li sorti Itali, ke swa li sorti Laswis, e ke swa li sorti dan dot pei de Lerop, souvan ladan, bann-la pas par Paris. Donk, savedir, nou ena mwins de siez pou le Franse. E dayer, lane dernier, Air Mauritius finn retir plizier larout sur Lerop, savedir, zot finn tir Francfort, Munich, Milan e Genève o nivo de Lerop, hein. Donk, fode pa nou bliye sa. E donk, an term de kapasite, nou ena enn tipe mwins, savedir, depi laba, depi Lerop. Me selman, Air Mauritius pe fer zefor sur dot marse, par exanp, bann marse emerzan, right? Donk, fode pa ki nou koz negatif ki, kouma dir, o nivo de Lafrans, ena regresion. Me kanmem, nou pe fer tou kanmem pou konsolid sa bann marse tradisionel la. Souvan, mo dir, le marse tradisionel est très important, me osi, nou pe fer le maximum pou kre enn balans avek dot marse, hein. Donk, premierman, konsolid le marse tradisionel. Dezieman, travay tre for sur le marse rezional, savedir, nou ena La Réunion, nou ena Lafrik di Sid, e de pli an pli, nou pe rod inpe bann nouvo marse sur Lafrik mem. Par exanp, le Kenya, nou pe koumans fer bann promosion o nivo de Kenya. Nou pe swazir ankor plizier dot pei afrikin. An 2014, nou pou koumans met nou lipie dan sa bann lezot pei afrikin la. Donk, le marse emerzan, extrememan inportan. Nou ena Lasinn, nou ena Lind, e nou ena Larisi. E la, aktielman, nou pe fer tou pou gagn bann vol direk depi Moscou, Moris. Mo panse di moman ki nou koumans gagn bann vol direk depi Moscou, Moris, sa pou et bien bann lotel 5 zetwal sirtou, parski se enn kliantel haut de gamme. E osi, tou le lane, nou pe fer tou pou azout bann nouvo marse. Donk, bann nouvo marse isi e extrememan inportan. Si ou get nou lalis statistik, li lor enn paz A4, me depi kelke mwa, li lor de paz A4. Donk, savedir, nou ena plis marse ki nou pe travay zordi zour. Par exanp, ou pou trouve ki lor bann Middle East, lor bann marse GCC countries, nou pe fer extrememan bien. Donk, kan ou azout tou sa bann pei de Middle East la, azordi, nou finn preske ariv 10 000 touris depi Middle East. Donk, si ou get bien, nou pe fer zefor partou atraver lemond, hein. Donk, sak marse est inportan e se sa ki nou pe fer la aktielman. La, ou pe dir mwa, le marse franse, se enn problem de plas. Setadir, bann Franse anvi vinn Moris, me pena plas dan lavion. Me ki solision nou ena pou sa? Parski se le pli gro marse ki Moris ena o nivo touristik, sa. Mo fek sorti Paris, mo kapav dir ou ki nou finn koz avek Air France, Air Mauritius e Corsair. Donk, pou ena plizier vol adisionel ki bann-la pou azoute. Avion Corsair pou azout fasilman omwin kat vol, setadir enn vol par semenn, pou sa mwa de desam la. E Air France, Air Mauritius ansam, zot osi, zot pou azout enn kat, sink vol anplis. Donk, dayer, si ou get bien, avek wit ou nef vol an plis sur ce marché-la, li pou extreman pozitif an term darive. Savedir, ena enn demann, di moman ena enn demann, zot pe azout vol. E osi, ena osi le swa d'Emirates Airlines, savedir, depi, zot bizin pas par Dubai. E la bonn nouvel, se ke apartir di 16 desam, nou pou ena le Airbus A380. Kouma zot tou kone, le Airbus A380, li, kouma dir, preske de avion mem ki pe vini lor enn sel avion. Donk, sa pou ed nou. Donk, ou kone tousala, souvan, dimoun dir ki mark siez, ena plis lasam, tousala li vre isi, me selman osi, pena okenn konpagni atraver lemond pou pran risk san ki zot gagn bann commitments. Parski si avion demin li mont dan ler, lamwatie vid, zis avion la ki pou perdi. Personn dot pa pou perdi kas. Donk, se poukwa azordi nou sey fer tou le maximum pou met tou bann akter de lindistri sur la mem tab pou sinkroniz nou zaksion. Parski li extreman inportan pou sinkroniz nou zaksion, pou ki personn pa perdi kas, pou ki zot tou gagn kas, e osi, kan zot tou pe gagn kas, savedir le touris, plis de touris pe vinn a Lil Moris, e osi lekonomi isi, parski ena boukou bann dimoun gagn zot lavi atraver le touris, depi so taxi, depi so bann kontrakter, depi so bann DMCs, li pa selman bann lotel, depi so planter. Donk, se enn lasenn dimoun ki pe sort gagnan avek sa lindistri touristik la. Bon, nou kone, Lazi bien prezan avek Lasinn, ena ogmantasion, mo krwar, septam de 97.1%. Eski ou satisfe? Me la, ou antann dir kan nou retourne depi Lasinn, nou met PR deor. Ou satisfe vreman kouma la MTPA oubien bann institision morisienn laba pe travay sur le terin? Ou kone, anfet, touzour ena enn room for improvement lor ninport ki marse, hein. Donk, nou satisfe avek kantite dimoun pe gagne, me nou trouve ki le PR, li pa paret profesionel. Donk, le board pe konsider, kouma dir, rezilie so kontra. Donk, an tan e lie, nou pou gete, right? Donk, anfet, kouma mo dir ou, ena enn bon progresion sur le marse sinwa e kapav fer boukou mie ke sa, hein. Donk, nou pou fer tou pou fer le maximum. Le pli inportan, se ki nou bizin avion la vini maximum ranpli mem pou ki nou atenn nou lobzektif. E paret ki nou pe al dan bon direksion pou 2013. Ou dakor avek mwa ki bann avion Air Mauritius ki fer laliny ant Moris e Lasinn, zot ranpli. Ou mem parfwa ou dir mwa, sa, lavion ti ranpli net, pena plas. Me ariv enn serten moman, nou pa pou kapav progrese. Me ki bann aksion le minister ou pou fer pou ki nou gagn plis touris? Parski mo krwar enn avion ena 300 plas, me trwa, kat vol, nou pa pou kapav ogmante, nou pou bloke par le nonb de siez. Ki ou minister pou kapav fer? Anfet, pa pli tar ke lindi, mo finn zwenn lekip de Air Mauritius. Kouma mo dir ou, nou pe fer tou pou sinkroniz nou zaksion. Nou pe gete kan nou kapav azout bann lot vol sur Lazi, savedir sur Lasinn. E osi, nou pe gete ziska desam ki bann vol ki bizin enn koudpous pou ki nou ranpli sa bann avion la, right? Donk, savedir, nou pe fer tou pou ki ziska dernie siez de lavion ranpli ziska lafin desam. E biensir, non selman sa, nou fini met an plas enn komite, right, pou ki nou travay sur le low season lane prosenn. Donk, le low season est difisil a Moris, parski, anfet, piske nou arive touristik, laplipar ditan, li vinn depi Lerop, e bann Eropeen, a set epok, pandan nou low season, letan extreman bon kot zot. Se poukwa zot vwayaz dan lezanviron, savedir zot vwayaz an Erop mem, savedir enn Franse, li pou petet res an Frans mem, oubien li al dan lezanviron de Lerop. Donk, se poukwa nou bizin fer nou zefor inpe plis ayer, right? Donk, nou fini met enn komite ki pe koumans travay deza sur le low season pou lane prosenn. La, nou res inpe dan larezion, e dan Lenn, mo trouve ki ou'nn lans, dernierman, mo trouve dan lapres ki ou'nn lans le Mauritius Grand Master. Alor, se pou bann tour operater, bann touris? Anfet, se pou bann tour operater, hein. Donk, li inportan ki kan enn tour operater, li vann enn destinasion, fode li konpran li a 100%. Se poukwa non selman nou ena bann konpetision parey, me osi nou ena bann Eductours ki nou fer a plin tan, hein, atraver Moris, atraver lane, nou ena touletan bann Eductours ki nou fer pou plizier marse. Donk, pa neseserman Lenn, me preske tou le marse, nou fer bann Eductours pou ki sa bann tour operater la konn le prodwi morisien, parski souvan, bann tour operater oubien le touris mem, zot konn Moris par nou laplaz, par nou zoli letan, par nou zoli disab, me nou anvi ki sa bann tour operater la konn Moris osi otreman, right? Savedir tou bann aktivite ki kapav fer, right, pou ki zot kapav vann le prodwi morisien. E dayer, si ou get bien, depi kelke tan, nou ena enn zoli progresion preske sir tou le marse, parski Eductours la pe ede. Non selman bann Eductours pou le tour operater, me osi lapres, hein. Nou ena full time, an full time, lapres de lexteryer ki a Moris, pou ki osi, kan zot vinn Moris, kan zot retourn dan zot pei, zot ena enn zoli kouvertir lor Lil Moris, hein, pou ki, biensir, bann piblik dan sa pei la kapav trouve ki Moris, se pa zis laplaz, Moris, se osi, ou kapav fer quad biking, Moris, ou kapav gagn bann aktivite ekotouris, Moris, ou kapav mars avek le lion, Moris, ou kapav fer kitesurfing, ou kapav lor katamaran. Donk, se enn long lalis daktivite ki bann touris kapav fer lor Moris, anfet. Bon, nou vinn inpe dan larezion, Lil de La Réunion, se enn lot gro marse osi. La, ena enn ti bes de 0,7%, e tou dernierman, mo'nn asiste, ou'nn relans lakanpagn, be la, ou pe viz bann marye, pou fer zot vinn enn konser. Ki inpe lide, kouma dir, pou reboost inpe sa marse reunione la? E si ou get bien, lane dernier, nou finn gagn enn zoli krwasans sir Lil de La Réunion, hein. Nou ti anviron an 2011 dan le 110 000 touris reunione, e an 2012, nou finn tous fasilman 144 000 reunione. Imazinn ou, enn gro krwasans lane dernier. Donk, set ane si, li paret pli difisil pou fer enn krwasans parey lor Lil de La Réunion, me kanmem, bann kanpagn la on, e nou pe gete ki nouvo segman nou kapav atake. Donk, nou trouve ki ena boukou bann reunione ki marye, ena 3000 reunione ki marye, 3000 maryaz sak ane. E imazinn ou, sir 3000 maryaz, nou kapav gagn, si, dizon, o minimem 10%. 10%, savedir li fer anviron 7500 personn avek le scheme ki nou finn lanse, 7500 reunione fasilman kapav vinn a Moris zis pou le maryaz. Imazinn zot. Donk, se enn nouvo segman. Sa bann dimoun la ki pa ti pou vinn Moris, zot ti pou marye a Lil de La Réunion, e nou pe atir zot ver Lil Moris. Donk, se enn touris an plis ki nou pe atire. Parey pou le konser, e nou ena bann gran artis ki extrememan koni a Lil de La Réunion, poukwa pa nou fer enn travay de kolaborasion ansam avek sa bann artis la, bann star de la rezion, nou atir bann touris reunione a Lil Moris. Se poukwa, ver le 26 oktob, samdi le 26 oktob, nou pe organiz enn gran konser a lotel Tamassa, hein, a lotel Tamassa, ansam avek bann tour operater. Donk, lakanpagn est deza lanse a Lil de La Réunion, parski lindi, nou ti ena lapres reunionez ansam avek nou. Donk, nou espere ki le 26 oktob, boukou bann touris reunione pou vini, spesialman pou ekout Alain Ramanisum. E biensir, kouma mo dir ou, zot pa ti pou vini, me akoz Alain Ramanisum, zot pou vinn Moris. E zisteman, nou pe koz maryaz, enn bann premie reaksion ki mo'nn gagne de Lil de La Réunion, se ki bann zenn, be, zot pa marye, zot viv an konkibinaz. Ou panse pou kapav tous sa 300 koup ki pou kapav vinn Moris la? Fasilman, fasilman. E kouma mo dir ou, se enn segman, 3000 dimoun, 3000 koup pe marye. Avek 3000 koup, si nou gagn 10%, e o minimem sa nou pe panse. E mo panse nou kapav gagn plis. Donk nou met enn sif, kouma dir, pa sa optimis la, right? Donk, 10%, sa fer 7500 Reunionnais ki kapav vini anplis lor enn lane. Me la, ki pou fer dan park lezil, pa vini, pou vinn pas zot bag, ki ou pe ofer pou atir zot, fer zot vinn marye oubien fer lanos a Moris? Donk, anfet, la propozision est extrêmement attirante. Premierman, bann tour operater, kan zot pou koumans vann li, les chambres, enfin, la chambre plutôt, la chambre pour le couple, sa vedir la chambre pour les mariés, li pou gratwi. Les billets d'avion pour le couple est offert, sont offerts, e osi pou ena enn tour an katamaran oubien enn tour an eliko gratwitman pour le couple. Kondision la, zot bizin vinn omwin avek 25 personn. Biensir, pour les 25 personnes, c'est payant au niveau du billet d'avion et au niveau de l'hôtel. Donk, imazinn zot, avek enn skim parey, pa 25 dimoun pou vini, omwin 25 dimoun. Donk, sa vedir nou pe viz omwin plis ki 7500 personn an plis sur lane pou 2014. Nou ena pe lor bann zeneralite dan le tourism. Eski sa sif 1 milion de touris la, li enn baryer psikolozik dan ankor? Parski depi 5 an, nou pe atann 1 milion, set ane si nou fer 1 milion, pou fer 1 milion, me zame nou arive fer 1 milion la. Eski se enn baryer sa? Se ki, nou dan lamonte mem, nou pe res dan lamonte? Me ladesant la, mo santi lamonte la, li mwin difisil. E kan ou get sa bann progresion ki nou pe fer depi kelke mwa, 2 mwa de sela, ti pe bizin plis ki 7000 touris an plis lor sak mwa pou atenn le 1 milion. Azordi, nou res zis 3 mwa, oktob, novanm e desanm. Azordi, nou pe bizin selman anviron 5000 touris an plis sur les 3 mwa ki reste pou ki nou atenn le 1 milion. Donk, fode pa, premierman, ki ena enn fo pa sur sak mwa, parski sinon, le nomb de touris pou atenn le 1 milion, li ogmante. E mo panse ki avek sa bann rezilta ki nou pe gagne depi sa kelke mwa la, li extrememan pozitif. Mo panse ki nou dan bon semin. E si nou kontign travay kouma nou pe fer, sa vedir sur enn tab ronn avek tou le stakeholders, nou pou atenn lobzektif. Donk, kouma mo dir ou, fode pa ena enn fo pa dan sa 3 mwa ki reste la. Nou an bonn direksion e mo espere osi ki pena okenn siklonn si. E zisteman, pou ki nou kapav ariv a sa sif d'1 milion roupi la, pa d'1 milion roupi, me d'1 milion de touris, toultan nou tann koz akse aerien e konektivite. Wi. Ou ki enn minis, ki sa vedir sa de mo la? Parski nou, zournalis, nou inpe perdi. Nou inpe perdi. Wi. Anfet, souvan defwa, boukou dimoun koz lor akse aerien san ki li konpran ki li pe koze. Azordi, li extrememan fasil pou dir mank siez. E momem, tan ki mo gagn siez davion, mo pou kontan. Parski antan ke minis di tourism, plis de siez, sa vedir plis de plas disponib pou le potansiel touris. Me li bien fasil pou dir mank siez davion, kan pa nou ki pe met siez la, kan pa nou ki pe garanti le siez davion. Sak konpagni, ke swa li enn otelie, ke swa li enn DMC, ke swa li enn konpagni davion, li la pou fer profi. Se enn biznes, sa. O nivo di minister, nou la pou le maximum de siez. Me kisannla pou pran le risk? Ou dakor ar mwa? Parey kom pou Lasinn. O debi, sete tre difisil de met an plas bann avion pou fer ke swa Shanghai, Moris, ke swa Pekin, Moris. E azordi, avek bann tab ronn ki nou finn fer avek bann stakeholders, nou finn gagn bann tour operater ki pe garanti sa bann siez davion la o nivo de Lasinn. Sa vedir, demin, si enn avion depi Shanghai oubien depi Pekin pe vinn lamwatie, oubien li pe vinn vid mem, Air Mauritius pa perdi kas. Sa vedir parski bann tour operater finn deza aste bann siez sur les avions. Donk azordi, sakenn pa le pran risk. Donk azordi, seki pe dispoze met lame ansam, lerla, nou pou kapav gagn plis bann siez. Par exanp, sur le vol de Corsair, pou le katriem vol, mo kapav dir ou, Corsair finn dir mwa, Si bann tour operater pou commit lor bann siez la, li dakor pou mete. Sa, sete so kondision. E kan mo finn fini zwenn Corsair, mo finn zwenn bann tour operater, e an kelke minit mem, nou finn reisi gagn bann tour operater ki pe dakor, pe vini avek zot sek pou rezerv bann biye, bann siez davion pou ki, apartir de desam, nou ena sa katriem vol la. Donk, se enn kestion de tap ron, se enn kestion bizin met kas osi lor latab pou minimiz bann risk de sak personn. Donk, se enn pe sa. Donk, an koz zeneral, ki bann plan promosion o nivo la MTPA? Ou kone, premierman, si ou get bien, an full time, nou ena bann Eductours a Lil Moris. Kouma mo fek dir taler la, li extrememan inportan ki kan enn tour operater pe vann la destinasion Lil Moris, fode li konpran ki li pe vande. Se poukwa an full time, nou ena bann Eductours e nou ena li boukou plis ki bann lane presedan. Nou fer osi lapres vini. An non-stop, nou ena lapres internasional ki a Moris, e se extrememan inportan parski li viz le piblik direkteman kan zot retourn dan zot pei, ke swa latele, ke swa bann lapres an ekri. Par exanp, si ou get bien, il y a quelque temps de cela, ou trouv lapres de bann GCC countries ki ou pa abitie trouve a Lil Moris. E si ou fer enn survey dan bann pei de GCC countries, boukou dimoun pa konn Moris. Si ou fer enn survey, dizon, o nivo de Brezil, boukou dimoun pa konn Moris. Donk, bizin fer la destinasion vinn pli koni, right? Ou kone, ou pran enn Amerikin, par exanp, ou dir li, Mauritius. "You are from Mauritius." Li pou dir ou, "Where is that?" Right? Ou dir li Indian Ocean. Kapav li pa konn Indian Ocean la mem, right? Donk, nou, nou pou konn Lamerik, la, bann Amerikin, laplipar ditan, pa pou konn Lil Moris. Donk, nou bizin travay lor sa vizibilite la, fer nou prodwi vinn pli koni, e osi, apartir de la, lans bann kanpagn ki pou fer Moris atraktif, pou ki fer Moris kre enn lanvi a sa bann touris la, pou ki zot vinn a Lil Moris. Donk, se sa ki nou pe fer. E depi kelke tan, e souvan mo dir ki lemond pe sanze, nou, nou bizin adapte nou a sa lemond la. Si nou res an plas, malerezman, nou pa pou reisi a nou tas. E se poukwa mo dir linternet inn vinn extrememan inportan. Right? Azordi, noumem, a Lil Moris, souvan defwa, nou pa kapav trouv nou san enn ordinater, right? Nou pa kapav trouv nou san linternet. Donk, azordi, linternet, li extrememan inportan, se poukwa nou pe al boukou dan direksion met bann kanpagn, organiz bann kanpagn sur le online. Se poukwa mo dir a la MTPA ki zot bizin al ver enn digital manager pou ki sa spesialis la kone ki li pe fer, kouma li pou atir dimoun, parski azordi, li vinn kareman lamod, hein. Donk, tou dimoun, toulezour omwin, bizin rant lor internet, e mo panse se enn fason pou tous dimoun la direkteman. E sa digital manager la, li pou enn konpetans lokal oubien se enn konpetans etranzer? Mo pa mind si li sorti deor, pourvi nou gagn dimoun ki konpran ki li pe fer, fode li enn spesialis, parski zordi nou bizin tous le maximum de personn an enn sel klik. Right? Se sa lamod, parski zordi, de pli an pli, dimoun pe get mwin magazinn, parski zot pe al online, dimoun pe fer resers atraver linternet. Noumem, mo mem, mo lir tou mo zournal atraver linternet azordi. Donk, nou pe al de pli an pli ver enn sistem paperless, e mo panse se ladireksion ki bizin ale. E le tourism, se osi bann reveni. Yer dan enn forum, mo tann dir ki a Dubai, bann pe depans 405 dolar, a mem Sesel, 195 dolar, me kan bann touris vinn Moris, se 145 dolar ki zot pe met sur le marse toulezour. Non, li depan, hein, li depan. Anfet, fode pa ou konpar tout sort kalite, gam. Fode ou konpar like with like, right? Donk, mo kapav dir ou ki a Moris osi, ena bann lasam de 600 ero a monte, right? Donk, fode nou konpar lamem gam. Si nou pe konpar enn trwa zetwal avek enn lotel 5 zetwal, 6 zetwal. Donk, li inkonparab. Donk, nou bizin konpar lamem gam. Ou souvan fer bann kanpagn de promosion, pa panse ki Lil Moris bizin enn sel lazans de promosion, parski pou okip tourism, ena fer finans, servis finansie, investisman, me parfwa, touzour dan bann forum ki mo asiste, bann dir sa, be, nou bizin fer enn sel antite, ki nou pa diviz nou, nou kapav met boukou larzan dan enn sel fonksion, ki fer li an kat parti, e parfwa, ena bann operater dan le TIC, zot pa kone Moris fer tourism. E mo sir, ou bizin rankont bann dimoun, dir, "Ah, ou fer, kapav kree bann konpagni dan Moris." Eski pa ler pou fer enn sel lazans, sa? Pou cut cost, petet wi, me pou kontign sible o nivo di tourism, li bizin enn lekip ki spesialize ladan. Zis pou cut cost, mo dakor ar ou, me pou kontign atir le touris, bizin enn lekip spesialize. Parski sinon, lekip la pou ena enn preferans pou enn zafer. Li kapav al plis lor investisman oubien li kapav al plis lor touris. Donk, si lekip li dedicated pou le touris, kouma li ete aktielman, zot pou ena plis lanfaz sur le touris. Parski lamem, imazinn ou, ena plizier marse pou okipe. Lamem, parfwa, ena bann marse ki gagn preferans lor lot. Dayer, mo finn dir zot, mo pa dakor lor marse indien, par exanp, parski bizin gagn plis krwasans lor marse indien. Donk, se poukwa mo finn dir mo lekip, nou bizin met enn linportans inpe pli for sur le marse indien. Right? Donk, mo panse ki le sistem an plas, li korek. Right? E kouma ou kone, nou pe koz restriktirasion. Kan restriktirasion la pou fini fer, li pou mie ankor. Ou tous enn ti mo sur la MTPA ankor enn fwa, me so chairman touzour pa la. Eski la personn... Ena chairman. Ena chairperson. Nou pa tann so nom. Non, ena chairperson. Depi fevriye, la chairperson, se mo sef de kabine, Madam Roy. Donk, travay la bon, non? Krwasans la. Ale, nou vinn inpe sur le plan lokal. Kan li sef mo kabine, li pa enn chairperson. Non, mo pa kone, parski nou ti pe atann nou a enn figir de bann saz ki ena dan le tourism pe vini pou ale. Si pe demann enn chairperson, me nou pe atann touzour la nominasion di chairman. Pou linstan, mo sef kabine la, travay la exelan. Le travay e korek. Nou pe kontigne. Lobzektif e 1 milion, pa chairperson, lobzektif res 1 milion. Mersi boukou, Misie Sik. Mo krwar ou'nn klarifie tre bien la pozision sur le chairman de la MTPA. Nou vinn inpe sur le plan lokal, nou fek lans Vilaz an Fet. Mo krwar enn sikse dan, mo krwar dan Mahebourg, Poste de Pâques, Bambous e Souillac, la semenn nou pou al inpe dan, ou pou al dan Grand Baie. Ou satisfe, se linpak ki sa'nn gagne lor... Ou kone, le departman lwazir pe fer le maximum pou tous le maximum de personn. Non selman nou ena Vilaz an Fet, me osi nou ena bann konpetision de karom, hein, ki pe fer atraver Moris. Donk, nou finn remarke ki kan nou rant dan bann rezion, nou tous le maximum de personn. Par exanp, kouma zot kone, nou finn fer Vilaz an Fet a Mahebourg, nou finn fer Vilaz an Fet a Flacq, Bambous e Souillac deza. Donk, nou pou biento a Grand Baie, nou pou al osi a Rivière du Rempart, a Bel Air, Midlands, Chamarel e Grand Gaube. Donk, sa se pou sa lane la. Biensir, an 2014, nou pou kontigne avek nou program de Vilaz an Fet, me mo kapav dir ou ki lwazir pou le Morisien li extrememan inportan, ke se swa bann sistem de konser, ke se swa bann lwazir kom bann tournwa karom. Donk, nou pou vini avek dot tip de lwazir koumsa an 2014. Dan 2014, Vil an Fet? E ou kone, poukwa pa, right? Petet nou kapav sanz le tit, right? Nou kapav apel Rezion an Fet, nou pou gete, nou pou travay lor la. Donk, dernie kestion, e prosennman, pou ena le Festival Internasional Kreol 2013, alor, kot pou fer? Anfet, nou ankor pe travay lor la, right? Donk, ankor ena boukou letan la. Le Festival Kreol, probableman pou koumanse ver le 27 novam e pou termine le 1er desam. E seki mo kapav dir ou, nou ena plizier landrwa ki nou finn konsidere. E parfwa mo pe trouv bann landrwa la dan zournal, e parfwa osi ena move ransegnman dan zournal. Donk, nou ankor pe finalize, me o nivo de lartis, mo trouve ou finn met Zouk Machine, mo kapav konfirme ki li pe vini. Zouk Machine pou la. Sa la vre, enn vre news. Donk, o nivo, nou kone ki dan Festival Kreol, nou ena le fame big concert, all night concert, 6 er, 6 er, me ena dot aktivite akote. Eski ou pou aport bann sanzman? Parski parfwa nou trouv bann, sirtou kan dan Pal, bann lesop, bann seki tenir bann lesop, dir sa, be, ou kone, nou tro lwin, personn pa pe vinn get nou. Eski pou ena enn konsantrasion bann artizan, bann seki fer linz, brasle, tou sa dan enn kwin, parey kouma pe fer li la avek Vilaz an Fet? Anfet, nou pe fer tou pou sanz inpe, hein. Nou, le bi se, kouma dir, pa fer bann copy and paste tou le lane. Nou ankor pe travay lor la. E mo panse ki sa lane la, li pou inpe meyer ankor, right? Ou kone, nou bizin inove. Donk, sa lekip la pe travay tre for lor la. Dayer, nou zwenn fasilman de fwa par semenn. E mo panse nou an bonn direksion, hein, nou an bonn direksion pou finaliz li disi lasemenn prosenn. E the last question, ou vizion pou le tourism? Mo panse nou dan enn bon direksion, kouma mo pe dir ou, non selman sa, nou ena krwasans, me osi nou pe travay lor nou 2020, Mauritius Tourism 2020. Donk, seki mo kapav dir ou ki, di moman ena krwasans, tou dimoun kontan, e di moman ena sa krwasans la, nou pou kontign donn bon koudmin kom touzour, hein. Nou finn pas bann moman dir, nou finn touzour koze otour enn latab avek bann stakeholders, pou ki nou remet tou sur les rails. E biensir, kouma ou kone, bann stratezi de diversifikasion pe koumans peye. E mo bizin dir ki si nou pa ti met sa stratezi de diversifikasion depi mo finn arive, mo panse ti pou ena fasilman anviron 8 a 10% de dekrwasans an 2012. E nou pa finn fer li, nou finn touzour gagn krwasans, parski kanmem, touzour mo dir li, set larout finn retire an 2012, nou finn manz ar li, nou finn met nou stratezi dibout, e kanmem, 2013, nou trouve ki nou pe al dan bon direksion pou le 1 milion de touris. Michael Sookan, mersi. Mersi a vou.